Alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí aijjar bídiyo banaidde kessú dustá hábab ólor tokaza loi. Yar age zedin niki bídiyo banaiyí, ín beggín tofsire Kuranor mozurore banagil. Te aijja hás mozurore e bídiyo banazar. Tóile Allah za toufik diye ta hoiyum der incállah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Muazzaz sami'in, aijja ekkán bicí ahám mozurore, mosálar uore hotábattiri guftogu goríyum. Híyan óiyede zakat edde fitra. Mani zakat hár uore wajib óibo, hoóñtte wajib óibo, hodún wajib óibo, ar Allar torfóttu zedún foroz goijjé, iín nodonor mazé Allah híbar uore ki sáñza mukorror goijjé, yíanor sombonde aijja hotábattiri hoó zaibo. Zakat edde sodkai fitra hoóde iín eén diyan ebadot, ziín cúde ebadot no, bolke gorib musolmanor hók. Hotáganorore bicí afsús. Aijja becá bicí maincé nomazor ehtemam, ruzar ehtemam gorér, kintu mal doulotor hérose, mal doulotor lalsiye zakat edde sodkai fitrattún gailla óiyore fori roiyé. Halanke Kuran edde hádisor mazé Allah edde Allar Rosule e jinis diniyanor hókum goijjé. Hókum ín no manonor mazé sokto azabor wada yó goijjé. Hás gorí becá bicí ayat ólor mazé Allah taala nomazor fúañti fúañti zakator yó zikir goijjé, mani zakator yó hókum goijjé. Allah taalar forman, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Tuáñra nomazore kayem goró, zakatore adai goró. Endilla ayat ibá bicí zagat aiccé. Allah ar uggwá ayat mazé formadde, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Habib, tuñí hítarar malottú zakatore usul goró, híinor zoriya hítarar malore fak gorí faro fán. Mani Rosulullah sallallahu alaihi wasallame iín nize háiballa no, bolke Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hókum óiye de iín Baitul Malor mazé joma rakíballa. Ar zakator mal Rosulullah boliyore Allah taala háram gorí diye. Héen óile ayat ibáttu buzá giyé de zakat don mani malore fak gorón, malor gondogire dur gorón. Yar agor ayat edde ehónor ayat ibá e dinúattu buzá giyé de zakat diya zekkán asé yían foroz. Yalla, Allah taala dunú ayator mazé zakat doinna, zakat loinna, duní zonore hókum gorí felaiyé. Te Allah taala ziyán hókum goijjé, yían bondarore ki ói zagói? Foroz ói zagói. Allaye ziyán foroz gorí diyé, bonda yían no manibar honó dóronor gunjaic nái. Zakat no de de héen óile íbarore ki óibo? Allah formadde, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. E ayator motolob óiye de, ó manúic ziíne cúna cándi zoma goré ar Allar rastar mazé hóros no goré. Allaye nizor hábibore formadde, ó hábib, tuñí hítarare bicí duk doinna azabor kúcir hóbor do. Allah formadde, zedin niki mal híinore jahannamor oinor mazé fura diya zaibo. Abar fura diya mal híin loiyore manúic híbar muúntu, dhákottu, fisóttu manúic híbare mal híin loi fura diya zaibo. Aró manúic híbare hoó zaibo de, iín tor omal ziínore zakat no diyore tui duniyair mazé zoma gorí raikkíli. Ehón zoma gorí raikké de yíanor moza há, héen hoibo. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhu rewayet goijjé, من آتاه الله مالا لم يؤد زكاته مثل له ماله يوم القيامة شجاعا أقرع له ذئبتان يطوقه يوم القيامة. E hádisor motolob óiye de, ze maincóre Allah taala mal diyé, mal híinor zakat adai no goré de óile, kiyamotor din hítar mal uggwá eñraiya bicálu háfor cokól loiyore hítar golar mazé háf íba lotkai diya zaibo. Toi háf íbaye hoibo de, أنا مالك، أنا كنزك, añí tor mal, añí tor házana, en hoibo de. Héen óile Kuran edde hádisor rocni loiyore buzá zadde, zakat hóde híin foroz, no dibar honó gunjaic nái, no dedde óile Allah formaiyé de hítalla boliyore bicí duk doinna azab toiyar goijjá asé. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, manúic híbar mal kiyamotor din uggwá bicálu háfor cokól loiyore híbar golar mazé lotkai diya zaibo. Abe ehón zakat dibar hókum ó fa giyé, zakat no dedde óile híballa azab ki asé de, sáñza ki asé de, yíano buzá giyé. Ehón asé de zakat hattú diya foribó, hoóñtte diya foribó, hodún diya foribó, yíanor sombonde hotá. Ze nesabor malik óibo, hítar uore zakat foroz óibo. Nesabor malik honottót óibo? Hádisor mazé aiccé de, añí baittót buzái dir, córnor nesab óiye de 7.5 tula, candir nesab óiye de 52.5 tula, 52 tula, Plus adá tula. Te ek bosóror hóroce haçi baade zattú niki eddúr nesab táibo, otóba édunor kimot tákibo, hítar uore zokát foros óibo. Ar zodi koros tákedde óile híbattú zokát wajib noóibo. Há, albatta eddúr saá zaibo, híbattú zaá doulot asé, doulot híinor mazé híbar koros fúñziyóre baki malor mazé zodi maleke nesab foóñsedde óile híbattún zokát wajib óibo. Kintu corto asé de, híinor mazé bosór guzora foribó. Ziyán tulóti híbattún nesab furaiyé, híyantu óite loiyóre ek bosór fura foribó. Te 7.5 tula íba añárar decór mafa zibá asé, íba loi buzíto sailé córno 5 thikélottú bec bec aiyé. Hétolla ehtiyaton 5 thikél óiye de óile di felon sa. Ar cañdi 52.5 tular mazé thikél hísafe sailé 38 thikél, 38 thikélottú bec bec aiyé. Zattú niki córno 5 thikél, cañdi 38 thikél otóba eddúror kimot tákibo, ek bosóror hóroca baade hítar uore zokát foros óibo. Toi yá ehón buzá foredde zokát hoddúr wajib óibo de. Zokát wajib óibo de nizor kul mal zediggín mal asé, iín beggínoré 40 bák goríyoré ek bák. Mani nizor kul malor, fura malor 2.5 pasent nizor uore zokát wajib óibo. Mesal di hoitó sailé, 1 lák thiañ asé, hóroca birica haçi baade 1 lák thiañ asé. 1 lákore zodi 40 borat goríyoré ek borat diya foredde eén óile, íbattún 2500 aiyé de. Kúlasa hotá óiye de, nizor fura malottún 2.5 pasent zokát diya foribó. Dolil óiye de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis, "Fir riqati rubu'ul ushri", ín aiccé. Cañdir mazé, mani nizor malor mazé 40 borat gorí ek borat zokát wajib óibo. Ehón baki asé de zokát hái faribár mustahék hon. Allah pake Kuranor mazé formaiye, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muallafati baina qulubihim wa fir riqabi wal gharimina fi sabilillahi wa ibnis sabil." Sura Tauba, 60 nombor ayat. Cók sára zokát fokir ólolla, mani zattú kessú nái, soli nofaré hítalla, ar kessú mal asé, kintu hóroca kafi no, soli nofaré hítalla yó. Ar miskin ólolla, zattú gór bari kessú nái, ar ó maincólla ze maincóre zokátor hamor mazé mukorror gorá giyé, ar ó maincólla ze maincóre Islamor torof mail goríballa buliyóre moksód óiye manúic híballa yó. Ar gulam azadi donor mazé. Ar zokát ó maincólla yó ze manúic koror mazé dhuippá fúñzibálla cókti nái. Ar ó maincólla ze manúic Allar rastar mazé ham gorér. Ar ó musáferolla ze musáferor mal hótom óigiyoi. Toi e manúic ín óiye de zokát háibar mustahék ziín asé, e manúic ín. Ar zokát hái nofaribó de hon, híin óiye de ma baf, dada dadi, fuain natiyain, cóhar bibi. Ar ó malwala manúic zibá maleke nesabor mazé zaiyóre foóñiccói, manúic híba yó hái nofaribó. Ar ale Muhammad sallallahu alaihi wasallam ó hái nofaribó. Zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, "Inna sadaqata la tabghi li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, innama hiya awsakhun nasi." Rawahu Muslim. Cók sára zokát hodin Muhammad sallallahu alaihi wasallamor alolla buliyóre munaseb no. Yalla hoilé híin óiye de maincór malor gondogi. Hétolla hádisor mazé héndilla aiccé. Eddúr foijjonto añára buzí faijjí de zokát har uore wajib, hoóñtte wajib, hodún wajib, no donor mazé Allaró azab, hone hái faribó, ar hone hái nofaribó, eddúr buzí faijjí. Abe ehón añára bohós goríyum de sodkotul fitiror sombonde. Romzanul Mubarek hótom óite óite ze sodkagin adai gorá za, híinoré sodkaye fitir buli hoó. Híin adai gorónor moksód óiye de ruzadar ólor cóñço boro kutahir koffara óiballa buliyóre, ar gorib gurba musolman ólo idor kúcir mazé córik ói fariballa buliyóre. Toi sodkaye fitirare hon hísab gorí dibo hoilé, Abdullah ibne Umar roziyallahu anhuma formaiye de, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير. Tañí formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 1 sá kéjur otóba 1 sá jou mukorror goijjé. 1 sár mazé 2.5 kezi, mani 2600 geram lóti aiyé. Óile edún jinis, ar noóile hedún jinisor kimot diya foribó. Gundumot dóile adá sá, mani 1300 geram aiyé. 1300 geram gundum otóba edúnor kimot di felaibó. Toi iín halla halla dibó, hádis corifor mazé aiccé, على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى صغير أو كبير من المسلمين. رواه البخاري. Mani musolmanor hár azad morotfua, maiyafua, gulam morotfua, maiyafua, cóñço boro, fottek zonor torfóttun ulamaye Hanafor nozdik maleke nesab óiye de óile híbattu sodkaye fitra wajib. Ar sodkaye fitrare mal hísab goríyore diya no zaibo, matá hísab goríyore diya zaibo. Sodkatul fitiror mazé bosór guzoronnan corto no, zendilla zakator mazé bosór guzora fore. Mesal, idor din biínna zodi honóggua manúic maleke nesab óiye de óile, manúic híbattu sodkatul fitir wajib óibo. Yián óiye de añárar Imam Abu Hanifa rahimahullah nozdik. Sodkatul fitiror maksod óiye de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Mani, sodkaye fitra bekar hotáttun, logwo hotáttu fak goríballa bóliyore. Ar e sodkaye fitra yián óiye de miskin ólor hánar entezam. Hás gorí e sodkaye fitir ziín asé, iínore idor age age adai gorí felon sa. Zeéndilla niki Hozorote Abdullah ibn Umar roziyallahu anhu adai goittó, hondilla hoilé híbaye idor ek din otóba dui din agottún sodkaye fitirore adai gorí felaitó. Take mustahikin ziín asé, mani sodkaye fitrar hókdar ziín asé, ítara foijjonto foóñsi zaibolla. Otóba ítarattú honókkan zorurot asé de óile idor age age fura gorí felaiballa bóliyore. Toi añár boyan, añár hotá eddúrot céc gorír. Allah taala añára beggúnore nizor uore foroz gorí diye mutabek nizor mal doulotore fak goríballa ar gorib gurbar hók tará foijjonto foóñsiballa, Allar de nobir hókumor uore amol gorí fariballa bóli añára beggúnore toufik douk. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.